Hobane ntho e nngwe le nngwe e ne le nako ya yona mo lefatsheng. Ngokuba enye nenye into inesikhathi sayo lapha emhlabeni. Re tla bala lengwalo bana ba ntate. Sawufunda incwadi ingane zikababa. We'll read the scripture, children for father. Irei ler a escritura, filhos do Pai. Setlhogo sa ditaba se re Isihloko sezindaba sithi ntho e nngwe le nngwe e beetswe nako ke Modimo. Mme nako e teng ya tsotlhe tse etsagalang tlase ga letsatsi. yonke into isikhathi sikhona kuko konke okwenzakala ngaphansi komthunzi welanga. Lebitso la Modimo le bona. Igama likaNkulunkulu malibongwe. Praise the name of the Lord. O nome de Deus seja louvado. E sa re go bona ngwana kwa eno a tswela pele Modimo a ragile mabati wa ba le mona. Kungathi uma ubona umntakwenu eqhubekela phambili uNkulunkulu evule iminyango waba nomona. When you see your brethren succeeding because God has opened doors, don't be jealousy. Nakusa ungali lokuse ubona anwana walikwenu sikwemu sipuli minyango para yena wena se usungula kumbekela mona. Vejamos, quando tu vês o seu irmão espiritual a progredir, não seja invejoso. Nako ya go e tla ngwana ntate. Isikhathi sakho siyeza mntaka baba. Your time will come, children of our father. Kama wa wena wata wena mwana tata. A sua vez está chegando, irmão, filho do Pai. Nako ya gago e tla fitlha ngwana ntate. Isikhathi sakho sizawufika mntaka baba. Your time will arrive, children of our father. Ankama wa wena wata wena mwana tata. O seu tempo está chegando, filho do Pai. Ge Modimo a ratile ga gona yo a ka thibelang sepe bana ba ntate. Uma E tle be le uNkulunkulu nako ya gago. Uma uNkulunkulu ethandile akekho ongavimba lokho kuyokuba isikhathi sakho. God willing, there is no one who can block it because it will be your time. Nakusa lokushi